Eesti pindala on umbes vist mingi 42 000 ruutkilomeetrit, midagi sellist. Et no, kui see on üks igavene lahmakas, äkki ta on näiteks 14,2 ruutkilomeetrit. No, eks ta ikka on oma 60 ruutkilomeetrit. 100 hektarit. Kas ma pean numbri ütlema? Oleks hea. Ma ei tea, kujuta ette. 3. 3 hektarit. Nii. Kui pikad need pikad suudmisdistantsid on? Mingisugune 5 kilomeetrit. No äkki on 5 kilomeetrit pikk. Äkka 800 meetrit. 500 meetrit? Kilometer? 10 kilomeetrit. Jah, mis siin ikka keerutada? Kuremäe klooster. Kuremäe klooster. No äkki on 4 meetrit. 40 sentimeetrit. See on meeter. Ütleme 2 meetrit ja 28 sentimeetrit. Äkki mingisugune täitsa ümbermõõt, jah? Meetri 60. Elmo Nüganen. Minu teada. Võib-olla äkki Ülle Lihtvelt. Ja Kadri Adamson näiteks. On aasti vissal rohkem neid järvi olnud, et noh, 14. Aastal tuhat. Oh,